Haimena ze tingchu mai, zai haimena ze kelum. Namai kena keu tarik 6, tingkum kum 2026, rimai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka, I Ahui Ngkume ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai, pau lia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka, ndurelangbe tew ze, ndamai tingnaimikpui ge, North East Assam State Dima Hasao District ge, Zeme Council Assam gu office building cum auditorium, CEM, North Cachar Hills Autonomous Council gu Chief Executive Member Debolal Gorlosa ne kelatbe ta ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige aize building latbe ta tewbe runne mak ze CEM Debolal Gorlosa ne anui hezieme ka gene leisiki ge teitatew ra class 1 gene class 8 ria kechangbe teitatew ra hangge textbook ze du chige lat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige aipau tanrang penui ne nrang gai ze bamme zai chige program bamme ge ze EM, MAC zai chirumak ze mataime babu tew ze teacher tew ze bamme zai anui hezieme ge kesa kerangme mena kekieme chige wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize anui hezieme ka gene leisiki ge teitatew ra class 1 gene class 8 ria kechangbe textbook release tew gaibe ziegene anui hezieme hangge misongga ze heku helat, heku hera chi ra hangge du pampui ze padau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chuna ting ge anui hezieme ge pesuitew ze bamme, kesa kerang tew ze bamme, zai aibe ram ge ze president secretary tew ze bamme, ningnui ranchibe nai a, ningnui ne pezatme de kangguabe ting ge aigumbe ta tewwang gaibe ziegene ningnui du du mesuibe sam ze peichang gai de lei. Meghalaya Taskai kacheube bam coal mine ge blast tewbe ge ziemmai tingnaimikpui ge mina hangkereume penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangkereume penui keringbe ngga gaibe ge ze nnum gaibe tak ge ze penui ze Assam State me ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedeime nai a, US kedeime ne aize trade deal tew luai gai ndibe ziegene pebam kecham kechambe bam ge aibe Indiaram kedeime nai America kedeime ne ndaigumbe tak tew trade deal ze tew gai mei kacheube lam ge ze chunage mina kekieme sangki kesang ze sa ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage Indiaram kedeime nai America kedeime ne trade deal ze tew luai gai bibe ziegene chemical zai chirumak ze IT, pharma aibe ramme ge ze pehibe ze misongga ze ngaudau dui lei ze cheu ze aize trade deal tew gai ndibe ziegene tingtie ge America kedeime ne Indiaram kedeime peireige tariff ze pelane 50% tariff kai gai ze bamme du ze chunage tew ncham keu lu ze 18% runne tariff ze kai gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze America kedei gu president tew ze bamme peu Donald Trump ne Indiaram kedeime Russia kedeime tai gene ntau dui ze luta di ze Venezuela gene ntau dui lu ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Kane leus tu Indiaram kedeime kahereube nsangne ge zai Indiaram kedeime pela gulakbe chui ge ze Russia kedeime ze peting ketiebe gene Indiaram kedeime kang tew ze zai Indiaram kedeime ne kanang nangbe chui ge sap ze bamme ku lei ze kacheu de lei. Kane leus tu chunage Indiaram kedeime ne Russia kedeime tai gene ntau dui ze luta gai dezaine aize Indiaram kedeime ne Russia kedeime kakge peting ketiebe gene relation penai kang tew ze i ze bamme ze du aize keleu dau dui lei ze sa de lei. Kane leus tu chunage Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge trade deal tew gai ndibe ziegene Indiaram kedeime ze America kedeime tai gene ntau dui crude oil ramme ze lu dau dui lei ze sa lei. North East Manipur State ge tat tibe tingkum kum 2023 gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bam lube chângge tat tibe tingkum kum 2025 kum gu ge former Chief Minister tew ze bamme peu N Biren Singh ne Chief Minister ta bam ze saupat kai ndi de lei. Zai chipau chang dadege Manipur State ge ze President rule kai gai ze bamme lui ze chunage Manipur State ge President rule kai gaibe ze luto dai nde lei ze kacheu de lei. Zai chunane Manipur State gu Chief Minister kahachibe hangge Yumnam Khemchand Singh kacheube peu du ze Manipur State gu lo 13be Chief Minister ta bam ge ze pechu ze tei ntip gai kakadai de lei ze cheu ze petai ge mâtâtew ra zai chibe peu Chief Minister chunage Manipur State ge kachibe tewbe peu ze Meiteime lei ze cheu ze petai ge ngua ra hangge Naga Losi kacheube peu du ze kelang gai ze aliame Deputy Chief Minister hangge ze Kukime lam gene pe zi ze Nemcha kacheube peu du ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge pelane tingnaimikpui 356 chang dezaine President rule ze luto gai kakadai de lei ze cheu ze Manipur State ge ze chunane ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze violence pa ze bamme ze chunage kuai kuaine tew ze zai mit mit tew ze i de ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Ghaziabad ge kilung kat gene heleume napoine mina hangchumme ki huka kesangbe set sekui ki gene kikeu lu ze penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe napoine ramme mina hangchum ze hangkat ze peting kum 12, hangkat ze kum 14 zai hangkat ze kum 16 ku lei ze kacheu de lei. Zai penui ze game ta ta ze game gu addict ze penui dage tengki kesang dibe ziegene penui ze suicide tew ra hangge ning pat lu ze penui keringbe ze ngga gaibe kau lei ze kacheu de lei. Zai penui ne penui keringbe tew ngga rabe suage diary ge raw gaibe zai diary ge page 18 raw gaibe ge ze pepui benai pepeu du ze penui mau ze kie gai lu ze penui ze suicide ze tewbe kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna ting ge ngkau kumi pezat kecham kechambe online gaming ramme gene napoine ramme penui lungkai ze zai chibe hanggene mi gai rabe gum ze bam ramme du ze mpui mpeume changdui tane control tewchi le rabe hanggene aibe ziemme mangka gene haimena ze rangkia gai de lei. West Bengal State gu Chief Minister tew ze bambe pui Mamata Banerjee ne SIR lam ge ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Court riak kechangbe hangchang lu ze kanggi de lei ze kacheu de lei. West Bengal State gu Chief Minister tew ze bambe pui Mamata Banerjee ne sa ze Election Commissionme West Bengal du ze target tew ze lamui lei ze cheu ze penui chunage Election Commissionme West Bengal du target tewbe gum ze SIR tewbe ge ngkau tatewbe ne Assam State gumbe du target tew mak lau ze chige Supreme Court ge ze question tew ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai SIR tew wangbe luage West Bengal State ge penui chai mak ze bam lei stu chaibe hangge tew gai ndibe list ramme leine ze tei lu ze Supreme Court riak kechangbe hangchang ze pa ne nggi chang de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Court ne Ladakh ge pe zi tat ze bamme peu Sonam Wangchuk kacheube peu du ze kebangki ge bang ze bamme ze mpat pat kai rabe lam ge ze centre governmentme ze maning mi gai ra hangge rang gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Supreme Courtme ne sa ze chunage Sonam Wangchuk kacheube peu ze pa hangge du i mak ze lamui lei ze cheu ze pechu kebangki ge bang ze bamme ze keu mengeu peirei tat de lei ze sa lei. Kedeirei ge kelak yilangbe peu Elon Musk gu net worth ze chunage 850 billion dollar sone du kie de lei ze kacheu de lei. Zai tingnai mipui kat gene 7 lakhs crore sone du kie ze pe gu net worth ze kantua de lei ze cheu zai chunage Elon Musk gu net worth riak kechangbe chang ra hangge Indiaram kedei ge kelak yilangbe kau chunage Mukesh Ambani, Adani, zai Tata ngkau kumi aibe ramme leine ze tei herua kam gai lu ze bam lei stu top 40 Indiaram kedei ge kelak yilangbe kau ze tei herua gai su du azang gu net worth riak kechangbe chang lak re lei ze sa lei. Indiaram kedeime under 19 cricket chunage nta tat ze bamme ze final hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai namai keu kena keu tarik 6 nchua mai dezaine Indiaram kedeime nai a England kedeime nta gu lei ze sa lei. Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge chunage trade deal dika kesangbe tew gaibe ge Indiaram kedei gu NSA Ajit Doval ne role dika kesangbe ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai NSA Ajit Doval ne America kedei ge foreign minister du ze rangchi chiak kai ze Indiaram kedeime madau ge du heleu keu mak gu lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chunage America kedei gu president tew ze bamme peu Donald Trump pa gu Trump ta kam lu ze luai gai rabe riak kechangbe Indiaram kedei ma ne bam ku gu lei zai ningnui ne 50% tariff kai gai ze bamme che pelui ze bam gu lei zai ne du bam le lau kane leus du Indiaram kedeime madau ge du heleu mak gu lei ze rang gaibe be ziegene aibe chunage Indiaram kedeime peireige tariff kai gaibe ze du tew ncham gai zai chirumak che Indiaram kedeime nai a America kedeime chunage trade deal tewbe ze America kedeime hangge du sialak zai alia Indiaram kedeime hangge du sialakbe ge ze aize trade deal ze hezua gai de lei ze sa lei. North East Assam State ge napoine tingkum kum 13 kau ze mpuimi mina hangkatne pe ki kelung tâtew ra hangge lak zai chipau chang dadege, zeikangki ge bang gai ze bambe aize tingkum kum 6 riâ hang dai dadege, pe tai ge zai pe ki tai ge bamme ram ne complain tew gaibe pechang dezaine nîmpat de lei ze sa lei. Namai kena keu tarik 6 tingkum kum 2026 rimai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangkane aigene luai gai ra de lei. Pi gai zai ngking gai nim lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.